Yes, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah, Jesus. Ye moni mafamau ni upo ni pese. Hallelujah. Ole lofa ole tua e maya ile vavau e o ile fa. Le ya se sina te mafaya. Na tina ya le lofa ole tua ya te o e mau le aso mle aso. Ave sau patipati le tua le ne afiaf. Tua e malili le ne afiaf. Hallelujah. Ye ta pena lo tangata le ne afiaf le mataino le tato tapo i. Yo te manatu le avano le o te fata alofa alo ye tua i paia malamalu le tato e kalisia le ne afiaf. Le suai sungai fai fea ulang-lango. Mai se sungai toi ina mo la to fatua te akono mo la to fatua te akono te mai tai mo la to ole se o lava I tina matsua le tato I kalesia mo fai ona tato
Mole mawina le nei afi matangofie I le alofa ma le angalei o le tatou tapa au sili lang. Hallelujah. Se yo lava te pulanga talavou. Se yo lava se pepe fatua whanau mai. Te manatu o le afiafi nei se whatalofa atuai a te oi le suafa man malo I Yesu Kiriso le nei afiafi. Linga voi se whatalofa o e fo I ua mai moa mai lunga penga ta whailangi. Iau te whatalofa ia te oi le suafa man malo I Yesu Kiriso le nei afiafi. Malo le whalau. Malo le ngalu lue mo le tua malo na whiningalu. Toa fo se whatalofa I le sunga le autostusia le kalisia o lo a pena on te taila tatou e kalisia I nei ve taua o whai malangatu tatou tambau a le nofo ia le nofo tawita. Le sunga le sui taitai au au le kalisia le sunga ia le uli I Riko Marifaltua ia Eloi. Amele ave saupati vi ia le tua mo I la ua. Le ngalo I la ua le kalesia le asa ma le asa. O lo la te talo mai foi le tatou e kalesia ma le tatou maftang nei. Fatano fat foi nisi foi sa malangatu I Samoa. Leo mwhai o le tatou whelua I le nei vaenga o le afiafi. Malo le folau manuia, malo le lato le ea ma le lato tai. Waftai leo o maua le avanua amele ave sipati mo I lato. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Iau te loane nei vaenga le afiafi. E te le isaufua I le afiafi nei. Hallelujah, Jesus. Te lo sumai ma tala mai o au le afiafi nei. Ue usta I le tua malana upu. Whamanianga foi nao le tua I tonu o lau ai. Te oe lo sumai le asa ma le asa. E le pupu le au alofa le tua I tonu o lau ai. Hallelujah. O le tua foi e le o se tangata e tala pelo ai ia. A whetalai le tua e taunu. A whetalai le tua e whamaoni lava le tua. Hallelujah. Me le nei vaenga o le afiafi o te walau toi ma le nganga whaloalo. Sai mai lava pe mwhai lava na e tutula I mai le afiafi nei a matei no le tatou. Ta pena lo tangata. Yes. Hallelujah. Yes, Jesus. Woe too. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Ai sau I lo mo le tua. Se tutula I mai le nei. Wala au o e le nganga o le tua I le nei afia. Ue atu I lo loto mo lo fina ngalo I le nei afia. Aua foi e toi whatanga se simea. Ta pena lo tangata I le afiafi le nei e te wala au I le tua. Au noa ma le nganga pai. Le ma whaia o na tātou whaia se me le afiafi le nei. A whau to toa lo loto ma lo wanganga I le tua le nei afia. Lona whamaoni a te oe ma I le afiafi le nei. Hallelujah. Yesu mai. Hallelujah. Yes, Jesus. Si atoa ao I le afiafi. Au e te tutu. Tua tula wanganga ia te ia I le afiafi le nei. Malanga lo tamae lo faunga. Yes, Jesus. Afio Maia, afio mai, olo wanganga. Hallelujah. Say baptizo. Yes, Jesus.
Hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Lord. Avoi pese valaua I langa pai o le tuelele afia. Lilingi mai ona famanuanga ya chato le ya. Yes Lord. Afia mai o langa pai le ya afia. Mato te mo mia o le afia filene langa pai. Mato tsaito no mato tele mafai ala vasemea. No male fio mayo yanga pai se fa tumu le mene. Se fa tumu la fa na uile afia filene. Mato te tau tino lava tama. Mayo e mama to malo fa lo longia ila afia filene. Chai tama yanga pai ila fina filene sa ulinga marcha poinga la fa na. Afio mayo yanga pai fa tumu la fa na. Se fau ila ue kalesia. Fau ila ue fai pese la ue fai ngaluenga. La ue ngalulue ila fiafine. Te talo ila mano lo nganga pai afia mai. Afia mai. Afia mai se e fa manuia le mato tapo inga le nei afia. Mato tapo mia pai. Yes Jesus. Yes Lord. Bahia la bahia mato. Hallelujah. Bahia. Le amama bahia. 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 Oh ia. Bahia. Bahia. Oh ia. Bahia. Bahia. Hallelujah. Hallelujah. Oia o le tua paia. E leo vaia oia le nei afiaf. Hallelujah. E tu sa ya o so se taime te sau ele mamalu o le atua. E sau malo mautinoa, e sau malo fatua tua, o lo soifua o ia, e afio mai o ia. E tatou te tapuai fatasi malo na nganga paia le nei afiaf. Toi ave ia sau pati le nganga paia. E sila fia le nganga paia o le atua o lo iai menei. Hallelujah. Sa pena lau fafitai le nei afiaf. Ba ia upua tavita e awane ngalo ia te oe se me tasi ona me alofa. Hallelujah.
Ai whamai upua Paulo ia e whawhetai le tua I mea uma. E o ai whawhita auri nau I ai Paulo. E whawhetai ai Paulo I le tua. Ai sea, e whamai o whawhita auri ma mea whengataia. Tupu e lona. Oli I le ali. Aleluia. O pua ngai tupu e lona whamoe moe ola. A vai Paulo whamai le upua le tua. Olo fitu noia. So ani ia te oi. E maa losi e ta maa loa. O e whapena. Amen. E loa e lai te whapena. Pea whapea e te matua I whawhetai le tua le whiawhine nei. Wa mea lo e ui ai. E wa whalongo longo I. Il confederisi nei mea. O lo sau ale di game and corruption. Al tangata o le tua. Se whawhetai ai le tua. E vivi alo na loto I le tua. Pe fai tato tapu inga le vave ao. Pe fai le levar po. E le taua le na e taua lo ulo vivi le tua. Aleluia. Sa unde whawhetai e te pese mai whawhetai. Awale le tua. Aleluia. Sia ia wa ao mo ini ia ufonga. Pese mai le tatele o lo loto. E upuna le pese o si tautinonga ia te oe. Whawhetai ai lo atua. Ala le se dolo na lofa. Ele ola I taua. Yes. E uma tato te whawhetai ai. Yes, Lord. Si ia wa ao matu ia lo loto ia te ia le ia fiafi. Ma whawhetai. Thank you, Lord. We thank you, Jesus. We thank you, Father. Whawhetai wa mātou manuia o no oe. Wa manuia I mātou I mea uma o no oe. Mātou singa ele mapae na mātou. Aleluia. Tele tuli boe tele o leo ia I mātou. Thank you, Lord. Yes, Jesus, see I love leo. Aleluia. Tantino ia I love loto whawhetai le tua. Yo mio e tama. Whawhetai lo alofa. Whawhetai lo wakalele. Malia matau loto I melele I uma wai whai a moi matau. Thank you, Lord. Whawhetai te mātua sini ai lau leo. O atua whawhetai. Whawhetai lau alofa. Whawhetai lau malele. Whamanu atu lau anganga ia te oe. Mini oe le tua lelei. Ya te ia. Whawhetai atu lau loto ya te ia. Yes, Lord.
mai o ia I lo wanganga whawhetai nei a fiangi. Whaleo lau whawhetai. Whawhetai tama. Whawhetai le ola manamalosi. Whawhetai lau alofa ele mamae. Lo wanga le lei. Wa whaalia iai mātou. Whawhetai atu oe. Whawhetai atu oe ia te ia. Awa nei ngalo ia te oe se me tasiona me alofa. Thank you, Lord. Alanga lau whawhetai e kālesia. Whawhetai le atua. Come on, team. Whawhetai a te ia. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Lau alofa le wa mātou ola ai. Ela ni mātou galuega le lei. Le nei mita le tangata. O lau alofa wa whaalia. Ela I lau alopene o Yesu Keriso. O le na maliu noi mātou. E mana leo le sātauro mātou sauloto ai. Whawhetai tama. Whawhetai le mana o lau anga le lei ai mātou. O whalamalama wa mātou malo o lo ai. Le mana o lau toto na leo. Sausawina I mea uma na mātou. Uia le lei mai aso. Whawhetai la puipuina ma mana iai mātou. We thank you for your divine protection. Nisalo e kālesia. Sa whai malanga I lungo le ea. Whai malanga I lungo wasa. Whawhetai la puipuinga. Whawhetai wa tai saunga le muro la tauola. O toi whawhoisia mai a iga. Whawhoisia ia tunu e le nofo ai. Mona o lau alofa. Whawhetai atu le maliu. Le maliu leo le tatori o Yesu Keriso. Sa papatisoina I o e la le whatua tua. Wa tu raya I o e tangata fau. O paula I dai lo wanganga. Wa vea I o e masuli o le malo le tua. Whawhetai atu ai lo wanganga ia te ia. E ale mana o le toi tu. Wa mai e le manu malo ai ai a tatou. Le mana o le suafa. O tatou manu malo ai. O tatou whatou I lalo I galuega le fili ma tia wharo. Tatou whatou I lalo I le malo satani. I le pule. Ma le mana I lo le suafa. Kai mai o te whatu ia te utau. Le pule ma le mana. Tau te soli ai ngata makarama. Tau te manu malo ai le malo serfini. E le ai se mega e whasanga tau mai. E manu malo ia te utau. Le kale sia na maliu a Yesu. Mai e le ai ma whai e whai totoa au se oli. O le manu malo. A waua tatou manu malo ai ai. O na le ganuega le whai a Yesu. Lunga satauro. Ai ala na fionga whaia. Whawhetai le mana o lana upu. Waua uina I o e maau. O le sulu I o tatou mai. O le mala malama I o tatou wala. Wana a fionga. Whapena na whai loa I tatou wala o le atua. Whawhetai atua I lana upu. Ele raga pai ale na fora mo tatou. Le wa fia mai wa no fotu putolu ya tatou. Whawhetai raga pai. We thank you so much, Holy Spirit. Anale se no oe. Ele ola I mātou nei a fiafi. Anale se no oe. Ele whama manuina I mātou. Anale se no oe. Ele whaia ina I mātou ma le amon polonga. Whawhetai. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Pati e eu ao. Aleluia. Amen. Whawhetai ai le tua. E sila mai o wawai atu. Minoi atu e malos. Amen. Pa ia le nganga o le tua e. Tono le tatu fa fonga uma. Au se meta aua foi na au ina ia ule confess dena u falo longo toi sa noanga na apostolo to wa momenti kei but corruption esa e vali a kuare au kafara e ti kei fwa amen peia que le fia ti kei amen
Ana ia eu pata vita. Fai mai ta vita. O fia fai mai ia. Ma te oi fia. Fale Yehova. E an me ma fale Yehova. Ma wale oli. Ma wale fia. Ma wale saltonga. Ei. E ti le ia fale sa war kamaga ti kei. Pa e ko anga mo fale Yehova. Amen. Fai mai le pole fio le tu ole. Oli le ali ia. O lo malo si le. Ke loe. E ko fa fo winga lo malo. Pa ko anga me ke vivi ile. E ti le ia ko kamaga ti kei. Amen. Sao de vivi in de fiaf. Amen. Sao ni ta. Yes. Bea sao le fala Yehova. Aleluia. Bea sao le fala Yehova. Si oli alanga isiona. Eleo mafai lo malos. Awai. Awe atua. E fama o. Alo fai se ta. Alo fai so se. Vai ai ele. Aleluia. Sina tata fa popo yai. Sima Yai. Sao falo Yehova. Sao ile falo Yehova. Si oli alaga isiona. Eleo mafai lo malos. Ai ole tu. Awe atua. E fama. Alo fai se isi. Alo fai so se isi. Pai ai ele. Ata yai. Sina tata fa popo yai. Sima lo. Ale
tau lato. Pamanu ato mato manganga. Ia mia e. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Bless the Lord, Hallelujah. oh my soul, See and all that is within me. Bless His soul, bless His soul. Lift up your hands. Open up your heart. Holy name, His holy I will bless the Lord. He has done great things. Lift up your hands and open up your heart. He Praise Him. has done Glorify His holy name. He has done great things. Bless His holy See you, you know what to do. His Ay, ay, Dia mia, eh. Saúde te maneia, te maneia, Hallelujah. Langa tu la winga ila watua. Praise Him. Praise Him. Alanga la winga. Come on, Jesus. Hallelujah ila watua. Exalt His goodness. Yes, Lord. Hallelujah. We worship You, Father. We glorify You, Lord. You are holy. Glorify Your holy name. We praise You, Jesus. We thank You, Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Tawe la la fwe la uwa la uwa batu. Ei foi até ele na tua lelo laki. Ora vai eu Israel. Ora que foi eu. Ora ele ori. Hallelujah. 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 Vai se vai panoe. Te tōtuli atua i lona mamalu nei a fiafi. O tātou urufale. Le me pito sile o na paia. Peolo i ele mamalu o le atua. I la ngona i ele tangata le whātaua. Tōtuli masasa atu lo loto i a te ia le nei a fiafi. Hallelujah. Light of the world, You step down into darkness. Open my eyes, let me see Pour out yourself to Him. the beauty
altogether wonderful to me. Yes, Lord. Hallelujah, Father. O mai lau e kalesia. O mai lau whanau le nei a fiafi. O mātou ulu whale mai o lotoa ma o whaitutoa ma le anganga le whawhitai. O mātou ulu whale mai le me pito sili o na paia. Lango nai lo mātou whatau wa ai o luma. O whiawhi o ai lo mamalu i le me nei. O moli mau mai lo wanganga i o mātou wanganga. Mātou o mai ma le tali tonu ma le whatua tua. O lo soifua o ele atua. Mātou o mai ma le mautinoa. O lo mātou whalatalata tui le no whali i o le alo whatunoa. Mātou o mai ma lo mātou iloa. Mātou o mai ma lo mātou mālama mai lo mātou o tua o lo mātou tōtsuri atui ai. Ele ai se tu sama oe. Ele ai se fai pule ngā whatasi ma oe. Ele ai se tu sama oe. Oe ole atua mpaia. Ole atua e matautia. Ole atua sili e se oe. Mātou o tangatana e whaia. Ele se mea mātou te alufanga i aulumu. Wa e sila fia la mātou tula i ma la mātou no foilano. Wa e sila fia so se vai panoa o mātou loto. O mātou whalatala tātu ma le nganga hu whamawalalo. Ma le loto o tumu i le whawhitai a te oe. Moli atu o mātou loto i lau no whali. O moli atu o mātou tangatale a toa i lau mamalu. O oe ole atua e te wha toa i ai mātou. O moli atu o mātou tangata whatau wa ai a te oe. Se ia whaunga i nei mātou e whailoa i lau matau tia re atu. Ia vi ia oe. Ia whapale ina oe le awhiawhile ne. Taulanga o vi inga. Mai o mātou loto. Le whamanu ma le whanetanga. O le osana o le aleluia ma le amen. O mea uma wa mātou whaia. E lei whaia iso mātou mālosi. Mea uma wa mātou ausia. E le ono so mātou poto. O mātou lako na ina le whatau wa ai olu. Mātou whapea toi mātou o lau e kālesia. Mātou o lau whanau. Tama. Ia whapale ina o e le mamanu ne. Whapale ina o e le vi inga mai o mātou loto. Mātou tele i mawhaia se mea. Awa mātou mawhaia mea uma o no lo whatasi ai mātou. Ia vi ia o e whamamau. Tu whatasi o mātou loto i le nei a fiafi. Whatasi e malau paia, malau age. Toia ina e luas fulu ma le whama mea o leifu. Mātou whape atu. E paia. E paia. E paia o ia. All the saints and angels, Glorify your holy name. they bow before your throne. You are so wonderful. All the elders
ya fiafi. Chaole changata ya mayele vinga le tua. Ona chauche watu le vinga le tua. Utato mai, che watu le vinga le tua. Hallelujah Lord. Aya watu le vinga. Ana shaula le mamako le tua. Hallelujah Lord. Hallelujah. Hallelujah via chama. Hallelujah. Hallelujah Lord. Hallelujah se fa chai chama. Fa chai tele chama ro mafuta mai. Chewa matu langona lo lei malo macho ngofie. Tamawa matu langona lo lei malo macho ngofie ne ya ya. O mai lau fa nau se batu na vinga ya choe. O mai lau fa nau se fa pale ana vinga. Se pulu ana vinga tama. Tama matu lau fa chai kele. Fa chai no mafuta mai, fa chai no awai mai lau fa nau ne ya piapi. Fa chai chai na le nganga pa ia lau fio. Lewa macho mafuta fata shere ne ya fiafi. Tamau macho la wale vinga le fa manu le fa ne tanga. E foi a chula vale ya joe tama. Ono Yesu ale malawa tu ai pachi wale chua. Ile ne ya fiafi. Hallelujah. Awa te cha fai lalo. Awa te lalo ai tu mai pea. Hallelujah. O tato wa mar chemi. Che yo tato wa tu che yo tato wala au. Ile mamalu ole chua. Awa fio mani mamalu le tua fa manuia ya joy. A fio mani mamalu le tua la te ave sheina fa fi chauli. A fio mani mamalu le tua la te ave sheina me fa le tonu ale tangata. Hallelujah. Je wa fa fi chauli o fa ngata. Ta fa fi nga ya leva yaso. A fa ni chema ni danga. Je ta to wa le tua. Ta to wa le tua ni mani mamalu le tua. Chau chai fa le me uma. Hallelujah Lord. Hallelujah. Le kale siale chua le ne ya fiafi. Hallelujah ta ungangi atu ya joy. E tua atoro loto ile tua. Tua tu tangata ile tua. Tio tatu watu sei bala au le mamalo le tua. Sei ya fio mai ke ata tole ne ya fiafi. Me do kal sang atu ai ya joy le kale siale ne ya fiafi. Al me te de talo tua ngana ese. Itatu talo batase ngana ese itatu mafuta tu le tua. Hallelujah Lord, hallelujah, me tele te talo ai. Hallelujah, tu atu lo loto le tua. Awa te tu. Ai fia mana o mia le mamalu le tua. Ke te talo atu ai. Pa leo tele atu lo le tua. Ke fia ma fonga le tua lo si fonga ma lo. Hallelujah Lord, hallelujah. Shangara mando kololo si te ke papa. O kokololo, o kokololo hote. E kara manda kololo si te. O boho, e te kanana manda lo he kololo si te kenema. O lo hote kololo hako. I te kenana na lo he ke. O te kololo hako kololo si te kenema. Shangara mande kololo si te. A kololo he te kema. O lo hi te kenina lo koko. Shakala hajje kana mama. Oh lo hajje kenema. Shikele la hokko. Uda kana hande kana mandaka. Hajje kana hajje kana mando kana lo shike. Oh lo hajje. Shike mama lo hajje kenema. Shike lo hajje. Katala la chuale chua. Katala la chuale ngare. Hallelujah. Katala la chuale. Hallelujah. Jengara mando kolo lo hetje ke papa. Shije kamama juwarau. Ma tonte kia yai patasi lo mamalu le. Ma tonte kia yai patasi le mamalu le kama. Wa pia mai mamalu le o kama. Je ja shina pa pikauli. A pia mai mamalu le kama. Ke pama nuia mai lo fa na kama. Kama ma juwarau ma tonte manau bia lo mamalu le. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord.
lava oi. E mamalu lava oi. Awai pulu-pulu oi le viinga. La e oi le viinga. Fa pale oi le viinga le afiafi le nei lo mātou tama. Wa oe te tau ei le viinga. O le wha manu. O le wha whetai lo mātou o tua le nei afiafi. Mali e awhanoa. Tau langa lau whanau o sia le nei afiafi lo mātou o tua. Wha manuia toenga lo mātou sauninga lo mātou o tua. Ona o Yesu. Ala langa le whanau o le tua. Amen. Ya, whatalofa le se au o tafa. Ei malo whaivi inga le nei afiafi. Hallelujah. Ya, tasi nei o. Mea tā ua I tono le tātou ngā luenga mali. Au le tua lo tātou ngā lue ma o nai. O le tau langa. O lau sifurua I numo le tua le ne fiafi. Ya tau lo sifurua I ma le tau langa. Yo manuia ia o le tua na fua I mai ati tātou. Amen. Yo te fia wha maa losi da ia te oe le tusi dea le lua kon nito. Ta upo iwa. A lona whai upo e fitu. Wha pēr lona whai tauina. Ia taito tasi ma wha I pei ona whiriwhiri mai lona lotu. Aua ma le tinga. Aua fo I ma le whātaua nauina. Awa ia lofa le atua. I le foa I ma le lotu marie. Amen. Ia manino ale upo le atua. Mai awangi I foa I mai whangali ma ki ngalo loko wa kero le ia pia I ki ngalo loko. Kwa le ai ma se mele le. Kwa le ai ma se mele. Le ai ma se mele le tono lo loto e foa I mai. Ai foa I mai malia lo loto. Sorry, ke va yako e sau e mai uma le tupena tono la watu. Amen. Pea fai mai loto e malie. Ai au le fai yang au mea le atua le whatawa na wina. Amen. E le whatawa na mea le atua. E nga mea le atua. O mea sa o a mea tātou te le tātou te au na mga lului ai. Nea no fua I le atua le fua I manuia I o manuia ia. Mai ai fai la malo loto madi. E fa manuia le atua ia te oi. Fa manuia le wainga. Fa manuia le pisinisi. Fa manuia I whanau ai mese whengai maaonga. Whengai ai mese tono tatou e kalesia. Tua I manuia tatou e kalesia mele ia. Lau tala sa awa. Wa manuia le kalesia tatou. Ona, usta I le upo le atua. Ele se upo la whainga luenga. O le upo le atua le awa o e tatou. Amen. Fa manuia le atua le whainga taulanga le nefia. Ma nai ana lo tu la I mai whailau taulanga e mo le atua. Pese le la tā mai lau whai pese. Ori la li. Amen. Ori ele aliki, ori amanivi. Fama oni, olo nalo fatuno awasilisi. Ori ele aliki, ori amanivi. Fama oni, olo nalo fatuno awasilisi. Papa le no le mama no male male paia paia dai le malosi male potopule o etma Papa le no le mama male male paia paia dai le malosi male potopule o etma Papa le no le mama no male male paia paia Ele malosi male potopulea o etuma Hallelujah. Alo loa mele wa au sauni se talo. Sama ma to si tia taulanga ma sfrua ya la fana ni ya. Talo fama nuia ila tona la foina ila tona ni taulanga lo ma tot. Amanuia inga luenga.
Isinisi, fe lava ya wala mai ne tupi. Tama, talo fa manuia ya te la tau no matou. Manuia le fa fo le fale no matou tua. Talo fo stemi matou fa longo la upu. Alo male mana, aya ina ai fina ngalo I la tau le talitonu ya te no matou tua. Talo fa manuia e toenga le matou sauninga le ne fia. Ona o Yesu, ala langa le fa na le tua. Amen. Hallelujah. Tātou sauni e. Nei tūla le whiawhi tātou te. Tali aina le tino ma le toto Yesu Keriso. A tātou te le I tali aina. E awan tātou mana tua, tātou mawhawhau le roto. Ma mana tua pēr, tau langana, tāpena ina, saunia al tātou li whaola. Ma fuai se fesili o no fia whaiatu le nei, I tō lao le fia. Is your memory still good? O le lei pēlo mana tua ina o mea, na whetalai eile atua ia te oi, I lea taimi, ma lea taimi, ma lea taimi. Is your memory still good in remembrance of every single word that God has speak to you and me every single days of our lives? E man sua pea, mea lelei na whaia e lea tu. Ile tusia e soto e sfulma le fitu, whai upo e sfulma le wha. E wha pea. Ona whetalai mai lea o Iova ia Mose. I nā tusia I le nei mea, I tusi e whai ma wha manatunga, ma wha matala ina I talingo Iosua. Vai mai a Iova ia Mose. Tusi ni tusi. O inana a matamata foa mai eile tusi inga o tuspa ia. Ona o tusi na whetalai iai le tua ia Mose. E tusi. Ina ia mana tua pēr tangata uma, mea na whaia e le atua. Le whainga malanga Israelu mai ai kupito, e o ese mai ai kupito. Whetalai leo le tua ia Mose. Tusi ni tusi. E mana tua ai pea. E mana tua ai pea. Mea le lei na whaia e le atua. Le nu o Israelu ma le whainga malanga. E o mai lava I le so. Ai tala noa mai lo ma le luka I lua sifuru ma le lua. Whapea mai. Ia outou whaia le nei mea. La le nei mea. Whamantunga. Whamantuina o le maliu. O Yesu Keriso. O le atohanga lea o ngā luenga le atua. Na whaia. Lea ua toe talanoa mai le tusi lea. A luka. Lua sifuru ma le lua. Matau lua sifuru ma le lua. Vai mai. A o tō whaia le nei mea. Ia whaia le nei mea. Ma wha mana tunga. Ia so uma. Tō te inu ai. I le waina. Ma tau ma whaina. Le aretu. Nā mea leina wha manatu pēr lava pēr e le atua ia mea. Ai sea lava e wha manatu ai pēr le atua. Sira fia le leia e le atua i, o le tangata e te me ngalo ai. E te me ngalo ai a te ia, mea le leina whaia e le atua. A le atohanga la lea o ngaluenga na whaia e le atua. E manatu a le atua, fina ngalo le atua, aua ne ingalo. Aua lava ne ingalo I se tangata. Le wha aolatanga.
le maliu o lona halo pele o Iesu Keriso. Fea na whai ai. Fea na whaatino ele alofa lea. Nunga o le sa tauro. Wale o tai maliu la Iesu Keriso. Ai tātou te mana tua pea. Mana tua pea. Ma mawhau atili. Ma awane ngalo. Ona le nā tūra lava o le tangata. Ei a te mea ngalo ai a te ia. So se lanu. So se ngangana. So se atunu. Na maliu Yesu I tangata uma. Every single person. Me foi le a ia stanga te loe le I whaolaina. Ma e manatu o te tau na sau tonu I whaoltanga. Le hai, tu e pea. Ta talo mo ia. Moni mau ia te ia. Wha manatu ia I le tangata le nā. Le tau langa lea na whaia e Yesu. Mea nai wha mai e Yesu. Mea wha mai e Iowai. Ia Mose, tusi. Ina ia manatu o pea. Ina ia aua ne ngalo. Ina ia aua ne excuse le tangata. Ua ngalo. That is why it's written in the Bible. It is in the Bible. In remembrance. In remembrance. We do this in remembrance of what God has done for each and every one of us. Are you able to remember it? Are you able to remember this? Are you able to remember what God has did on the cross? E ngalo I tina na wha susula na tama. Te wha longo I nao wha beltinga, si au tama e le I wha susuini. Au le atua e le ngalo. Oe, ma au. E le wha bele atua, oi, wa ngalo lo walo whai la uhanau. Le hai. Nai ala e ne whai mai, e ngalo I le tina na wha susula na tama. Ao oe, ma. Ele ngalo ele tu. Dala na maliu ai. Dala na tangata wale ina ai lunga o le sa tauro. Dala na o foi na mai ai lo soifua atoa I lunga o le sa tauro. Seia fa saulo to ina oe. Seia fa pai ina oe. Sei va vai sei ina oe. Sei fa saulo to ina oe. Ina ia e sau whanga, matatu sau whanga atu. Ila manuia. Whama Yesu, ua le leo mamoe le lei. La mea reina le lei le leo mamoe. Eo foi na atu e ia, lona lava ola. Eo foi na atu e ia, lona lava tangata atua, lona seifua. Ina ia le whano se tasi. Ele se tai te ia uva pe mai ia avatu ia oe o foi na tua oe fai masui ai fa mai o le leo ma moe le o foi na tu o lo wola mo a ma moe o le fa manatu ia te oe ma u nefias awane ngalo. Fa mai upo le pese. E mana tua le whanua I ke te se mane. O puna le pese. A sauni le au pese atu. Fa mai e mana tua le whanua. Le whanua. Le whanua le na osi ai le taulanga. Le whanua le na whaatino ai le alofa o le atua.
la sauni la foi pese usu atu. Sauni foi la foi ngā luenga tu fai atu. Le tau au ina. Ana tātou talia lai whātasi. Mafau i upon na pesi. Mafau atu i upon na pesi. Yes. That is the land that He purchased you and me. That's how He showed His love. He gave His life because of you, because of me. Yes. Hallelujah. Tawao ina le tino ma le toto Yesu Keriso le neve. Mana e pa tu la mai. Think twice and think wise. Mana tua le maliu Yesu Keriso. Awane mama ya itato. This is just a symbol of what He did on the cross. Awana imama ya tato temi umma tato te talia ina. Tato te talia ile fatu atua. Male tari tonu. Tato te langona inai. Ma mana tua pea. Ma fatu pula ia e pea lo fatu atua. Ma lo tari tonu. Le fatino ina o le alofa o le atu. E le fatanga faia le alofa mai o le atua. He gave His all. He gave His all for each and every one of us.
Whawhitai tere lo mātou tua. Whawhitai lo whamanatu mai pēr ia mati mātou. O le alofa leo la uafio e te whamanatu mai pēr. Ina ia aua lava ne ingalo i le tangata. Ina ia mana tua pēr lava pēr i le tangata. Le taulanga sili atu i taulanga. Le taulanga na aufoina mai ai. Lo walo pele e toa tasi. Na te whaia le taulanga. Na te whaatauina i mātou i lona toto. Na malingi i lunga o le sa tauro. Tangata wale ina i lunga o le sa tauro. Mo momolo na tino. Ma liu fasia. Ona o le alofa e tangata. Matu sauni e talia. Le tino ma le toto. Le waina o le whaatusa o lona toto. Ma le areto o le whaatusa o lona tino. Rena e fiafi. I le loto o whaafetai, tali tonu, ma le wha moe moe, ma le whaatua tua, me le leiwa e whaia ia i mātou. Tātou talia. Avela io la whaafetai i lotu. Give thanks to the Lord. For the Lord God God Almighty reigns. Il est né fier. Hallelujah. Avtaya tu lo tu et tout ça mal taulanga na ia fai. God's love never fails. Your sister, your brother may fail you, but God never failed you. Hallelujah. Holy,
pati la watua le nei afi Fatele atu sau pati ilo ua malia lau loto ilo na whamaoni ilo na lelei ilo na talia o manaonga le nei afi Matatou whamana tuina e le mana lona toto Wa taua me karoina i tatou Wa sao loto i tatou O malolo i tatou Whawhetai tamai lau alopo ia tei matou Sa saina mai lau soi pua moi matou Se o matou maua le ola atani Se o matou maua manuia o e whalawhalaina moi matou Le matou taulanga lea tai matui lau a fio le pati ato matou lima Haleluia Patele sa pati e mi ia o ia le ne fiafi Haleluia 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 Ta mao le anganga ua whamalia ina le ne ia fiafi Ona lo le leia te matou Whawhetai lo toto wasasai na mai mo i mātou. Whawhetai anga paia e le whawhio ai le menei. Whawhetai lo amino i amana i ina o mātou tangata i le nei afi. Wa e asi ai o mātou tangata. Toi whatele sau pati a te ia le nei afi. Whatele sau pati a te ia ono o malia lo loto. I le whai venga lo tātou atua. E tali o tātou manaonga. Haleluia. Foi lava le vi inga i la ua fio lo mātou tama. Ona oe o mātou o le mawala o tua. I ala langa whanau o le atua. Amen. Whatalofo le sei o talani. E whai ai esele le lei o le atua. Amen. E wha maoni a le tua. Amen. Ia vi e le tua. Ia le ua mai au na whatu lima atu le sunga fo i o le fonga le nei afiafi. Sunga le misi le nei afiafi o tau pa ia mo tau mamanu. Ia o nisi fo i ua tuai ma nei afiafi a nao na ufa pe atu ia. Ia su mai a mamaliu mai le nei afiafi na mamalu o le tua. Amen. Wa ufa talo fa atu ia te oi. I le suafa manu malolo tātou li isi ke wiso. Amen. Ia me le tue ave sau pati mo i la toua. Tua tau mai wa se elo tātou wa ale nei afi. Ia le tua ese lo tau au le lei. Amen. Te mane o tau sei mo tau pelaui. Ia ona o le malulu foi. Ia le tua. O mea ia i loa il whanau o le tua o whamanuia i le tua. Amen. Ia o le si ia tama ia e pelau e whau ana i e aso uma. Amen. E moi. Amen. I vai aso uma te vai a lava le sangi fia mai ia le tua. E ufo e le o whapenana se tia fo ele no fo fiafi le sunga le whawhengainga. Male whale tua. Ia le tatununa o la ua loto lo inei tatunga luenga. Amen. Tatonu fo ua fia o mai ala o se vai atu i o tau fonga fia le nea fiafi. Amen. Ia me le tō talo i le tua. Whai whawhetai lau puinga mo i la ua i Samoa. Mai se foi le au fono. Talo i le tua. Whawhetai lau tali a mātou manaonga. Wai umalmanuia e foi fono tanga sa whianga i sato e kālesia. Amen. Ia nisi foi te loa laua tau mai whanua pe sunga le toi ina. Ia me se foi nisi ele o mai loa. Ia paule tala a maulunga le ea. Ia lewa taunu mai nei. Ia ona i o tātou mātua, ia le sa mōsiso da inga marisunga le sutaitai. An manuia i la tau, an nafi le sa whātau nuina i fu le whamoe le i alo fo i ma whanau e whasino i sunga le whawhengainga e melani sa polu. Ia me se fo le sunga i amata. Ia le tua, i mea wawhai e le tua, ia o le sa ia iso tātou tamaa, me se fuiso tātou tina. Ia maloloa fo o le tātou au fono na malanga atu i Samoa, ia ono leva laulia. A me le pati i le tua tu e whaftai ai. Amen. Ia, whapea leo se leo nea fiafi, o le nea fiafi, o le neva yaso i e lein tātou se au kup, o lo whawau pea tūlanga fo i o iaia usunga fono.
Tolonga te folo tau pa ia malu tau mamalu. Ia lua o le tātou wha moe las whalene nei. Amene. Ia o sile whiri tātou e kālesia. Ia le lava lau lia whapito atu le lau kālesia i tātou wō ma tātou pāanga. Watu ma mali watu ta lātou a ao i papa toi toi. I le town hall center le papa toi toi. I le shopping center le atua ia papa toi toi pēr le sirfia nisi ele o maua nei tūlanga. Ia mwhaina e sua tu ina le afiafi o las whareile. O le ono e a mataile tātou whaatali mō tātou mātua whaleanganga. Amene. Amene. Ia whaile tangata na iau talani. Ia tāwhiroa i o las whareile. Amene. Fia wa aia ia te oe las whareile o. Afi ia tāpena pena foi lau tangata. Le afi ia e lei lava se poto. E lei foi se ilo sesi. O na on tātou ne au na whata waa. Ia e whaongai na lo tātou soifua pe atalo tātou loto i le atua. O ia foi e mai ale malosia te tātou. E mawhai on tātou tutua i teimi whapenei. E fola ma whaasoa le upo le atua. Ina e le whaunga mana le atua i lunga i o tātou tangata. Whangangaina i o tātou tangata. Ia e meise whawhita ia lau tau tatalo. O le au whainga luenga i le taima le taima. Ia vi ia i le atua le nei tula le afi afi. Haleluia tu atu lau loto i le atua le nei afi afi. Beholding the beauty of your glory, feeling the tenderness of your love. It's when I see
le tue sau patia te ia le le ia fiafi. Patele sau patia te ia. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Sa mao lau whaunga e whai ono au tautala le ne ia fiafi. Whaktanga au ta maa le ne ia fiafi ta mai ala le fisosoani mai o loa nganga. Vea ai se mea whainga ruenga whatau waa. Ina ia fola fola oe le ne ia fiafi ta mai se i whaalolongo lau ka le sia ma le totoa ta maa. Mao lau upu e a ina i o mātou ola mo mātou o langa ta maa. O la upu e tā vai ina e lo mātou ola. I le lalangi nei lo mātou ta maa. Me se lo mātou ola. Whale anganga lo mātou ta maa. Ina ia tonu ma whasao sao ai o mātou wala. Ina ia whai ai le mea whina ngalo ai la o fio. Na ia whapena ona whaoleina ni anganga se tele ma whamanuia nisi. E ala i lau a fionga lo mātou ta maa. Ta mata tala le whalongo a lau whanau le nei a fiafi ta maa. A ia fola fola o e ta maa le whaunga mana mai lau a fio lunga ia te maa ua. I le nei a fiafi. Ona o Yesu o le mawala au atuai. Ala langa le whanau a le tua. Amen. Ia te awese patina vi e le tua. Whatele sau patina e whawheroa e lau whaliu ne a fiafi. Praise God for pastors. Sunga ya Panapa, Jericho. Amen. God is good. Ia viele tua. Amen. Ia mua lama no whaftai le tua. Just want to thank the Lord. I se ava no wha aurum whaino tula e tua ele nei tula le fiafi. This golden opportunity to stand before you I tonight. lumba lo taupa ia ma lo tau mamalu. Before you guys. Ia o te whaftai la le ngango le tua. I thank the Holy Spirit I le whanganga ino lo nei tangata. for using me. O se au na whatau wa ai luma ia te ia. Humble servant before the Lord. Au a whaonga ina le tua. And he has used. E ma whai ona o whasoa tuai le fionga le tua. Thank Amen. God for the opportunity to share with you the word of God. O te whaftai fo i o tātou mātua whale anganga. I thank God for our spiritual parents, Ia leule me loi. Pastor Leoli and Eloi. I ro la o foi whatu tuanga e tu. Mai sewa no e te au te tatana noa tua i mo o tau. And trusting me with the opportunity to share the word of God with you. Amen. Amen. O te whaftai fo i o tau tarusanga. Thank you for your prayers, The prayer warriors. prayer warriors, Our intercessors. intercessors. Ia so se a inga la mo tau tau atu lau whainga luenga o wale teimi tu la i mo wha unga mamana le atua. And our church family praying for every one of us. Wale a whionga ia le atua e le foifua. The word of God does not return void. E whai a lava le me fina ngalo ia a wina tuaila na upu. It will do that which it was sent to do. O te tula i fo i ma le whatutua le nei a fiafi. I stand by faith tonight O le ase upe moli moli mai le na whionga. that whatever word from the word of God will be talking O te tonu lava e tau nuu i lo loto mo lo fina ngalo nei a fiafi. tonight, I believe it will sink into E the le suafa manu malo lo socket of tātou your li heart isu in ke the name wiso. of Jesus Christ. Amen. Amen. Ia ele masani ia utu langa whapeo le whaaliu. Amen. I'm not used to interpretation, but Ia e fou i nei mea se whai a nice. a bit new to Amen. it. But Ia we'll o get le used to it as we go forward. Ia e masani e pan sila na whatever na train mai pan. Pastor is used to it. Ia. Ia le tua. Thank God. Ia Praise le God. tua. Ia o nei a fiafi. Tonight, Ia o te fia whaftai fo ia wi si o tō lua. Amen. I want to thank my wife Me se la whanau. and my children Se ama no e tuina mai o te sau e te me i le wala aua le tu e whatanuina. for allowing me to come and serve the Lord through this ministry. E whapena fo i o tau tamā i whaiwhi au mato ina mti hakono. Even fathers, the assistant pastors, the elders and deacons, Ua mawhaina whatanuina o tau tiute. having the opportunity to serve Ono tu lai mai o tau tai tō lua ma tau whaletua. Amen. due to your spouses behind you. E mo i e le au mai la tau te lo teimi. They may not be here most of the time. Au se a vanua wha auro mo tātou te tau te au au nai. It's a golden opportunity to Mau serve fui nā God tuai la tau i lumo le tua. and to dedicate them as part of our service. unto Him. Amen. Ia o tātou lava ulo aina. We are head of our families, E ta whi mai manuia. where the blessing of God flows down. I
tono tātou a inga, and to our families i te tono fo i tātou e kālesia, and our churches i mea lo tātou ngā lue ai. where we're serving God. Ia vi ia le tua. Praise God. Ia o e tele ana vave la tau tala i telo teimi wha maluro tuai. I speak Ale ala whasi quite lou quickly la le sometimes. mea le nei afi afi. but I think tonight I'm trying to slow it down a little bit. Amen. Ia o te mana e su e lau tusi le nei afi afi. Please go with me. E le tusia salamo lon tau pe lusu marfitu. Psalms 27. Amen. Salamo e lusu marfitu. Ia o la maua nei avano e whaitau e lau tusi pa ia nei afi afi. Tonight you have the golden opportunity to read the word of God. Ia tātou whaitau mai i salamo e luas fu marfitu. Let us read Psalms 27. Ia la tuina atu mo tauto te whaitau a mai ala ma whalonglono toa marisunga ia pānapa. And you guys are going to have the privilege of reading the word. Amen. We listen to you. Ona ma ua le te le manga luenga o tole titi tō Because we ngaluenga. got a greater job tonight. Whaawina foi la tau whaitau le nei afi afi. May the Lord anoint your reading. E leile te whaitau, You will read, whalongo ai, you will hear, ia ma e toi tausi ai. and then you will do it. Amen. O le pesele na usina atua nei, Song they just sang. tātou te iai tono le mamalo o le atua, We are in his presence. o nā le a wha au i tātou wha moi mo le nei afi afi ala le upufolfola le atua. That is the theme for the sermon tonight. Amen. Ia, whaitau mai loa se mātou whalongolongo atu. Yeah. Amen. E se le tau si ufonga lei. You guys sound really good. Amen. Ia le tua. Ia,
O te fia tala noa le nei afi. I would like to talk tonight, Ele se lamo le lusu ma le fitu lo na whai upo e wha. Psalms 27:4. O io le a taula iei se upu ma se whamtalanga le nei afi. This will be anchored here tonight. Fe mai se wha ululunga. Title, Sa ili le mamalu o le li. Seek the Glory of God, E wha e ina i o tātou tangata. that we might be promoted Amen. or blessed. Sa ili le mamalu o le li. E wha e ina i oe. Seek the glory of God, and you will be blessed. O le salamu a tā vita. Psalm of David, Na tūsia malona i loa. he wrote the Psalms 27, O lona atua o le na whaatuatua i ai. the Lord in whom he trusts. E mapua i teime o popua ngā. He is shelter in times of trouble. Na tūsia fole nei salamu. This psalm was written Na sa ili ai o ia i fofonga o lona ali. as he was seeking after God, Le mamalu malona matango o fie. the glory and his splendor. O le malama lava o ia. He is light. E wha maoni alo na tua ia te ia. His God is faithful to him. Sa ia wha lango ia i so se taimi. He depended on him all the time, I le ao malosi o le tua. on God's mighty hand, I lona soifua ina ia wha umatia ai o na fili. so that his enemies might be scattered. Amen. Amen. O le au le tala noa e nisi tūlanga o tā vita. I will not talk about the other attributes of David. Tele ia mea e awhi e tā vita. David was involved with a lot of stuff. O le tangata fo i wha uina. He is a anointed man. O le tangata fo e pui lana taitai le na wha uina. He looks after his leader, Ia pe o Saulo. like Saul. Amen. E le leile loto o tā vita. David has a good heart. Amen. A wha tusa e fo i talama fionga le atua wha mea o tangata e tino lai titi. According to the word of God, it states that he is a man of small stature. E na wha umatia tā vita ka kori ata. But he defeated the giant Goliath. Amen. Ai lo te mana e tuli. I want to pursue Ia le mea nau e tā vita i le mamalu o le the atua. reason why this man was after the glory of God. Amen. Mo le tausi le fia. For your information, O tā vita o se tangata e tatalo i le whaasino manga le atua. David is a man who seeks God through prayer regarding direction, God's direction for his life. I le lua Samuelu. 2 Samuel Lon tā upe e lua whe mua. 2:1. Lua o tā vita o se tangata e tō anga e tatalo. Second, David is a man of prayer A wale whaasaulo tonga. for salvation, deliverance. Lua Samuelu lam tā upe lima whai pusu iwa. 2 Samuel 5:19. O tā vita fo ina toi wha fo ia maile ato la aua le atua i tutonu i Yerusalema. David was the one who brought back, during his reign, brought back the Ark of the Covenant from the Philistines into Israel. I le ona whai upe suma lua. 6:12. Whai taulanga i le atua ma wha manuia i tangata. He sacrificed unto the Lord and he blessed man. I le ono suma le walu. In 2 Samuel 6:18. E whai vi inga i le atua i lona le lei. He is a worshipper of God due to his goodness. Fitu su walu lufu wha. 7:18-24 Wa lufu lua le tasi na li wha. and 22:1-4, 2 Samuel. E wawe ona wha maulalo tā vita i ananga salaman si se ilu mo le atua. He is a man who's quick to humble himself if he is wrong before the Lord. Suma lua su tolu. 12:13, Lusu wha ma le sifuru. 24:10. E mafuano vai atuna ia nei verse. The reason why I give you these references Ina ia susani e te oe pēr moso teimpa no e tatanoa ai ma e whai tau la fionga le atua. will help you if you have spare time to meditate on his E te malama i fōli tātou mta upune nei a fiafi. so you will understand the topic tonight in depth. O lona winga o tā vita. Meaning David, O se tangata le leile la mafutanga ma le atua. he has a really good relationship with God. A o tā vita fō. David also, E fōi ana mea pia pio i lumo le atua. he did some silly things before the Lord as well. Amen. Na ia whaia fōi se mea si se i se tasi fōi o tina.
he had an affair. Malama le tō tele I tātou. Like some of us understand the story. Whasioti fōi le tō lua fōi o sia tina. David also killed the husband of this woman. I le fōi sona loto wha māngalo e Absalomo. He did not forgive Absalom. Whai tauina le nu o Israelu alo tele le whama. He counted, he had a census of Israel and the plague came. Ai le whalongo I e o una le atua. And he did not listen to the servant of the Lord. Whai le tangata na iutalani. Eu tangata na iutalani. Just tell your neighbor. Whai eu tangata na iutalani popo. Tap your neighbor. Kukusa le le iaka o makavika. Yeah, same with Amen. No, O tāwita o tangata ola fōi. Amen. David was a human being. Amen. O nge e whapea whawina tāwita. Don't think David was anointed E rea mi wale kāwita. and he didn't trip up. Amen. Pa o le mea sili. The main thing, O aso la e le iai le alofa tu no le tua. in those days, the grace of God was O le not. teimi nei. Right now, Whai le tāwita na utalani. tell the David next to you, E sā le mena e whaia. that is not allowed. O le anga sala, o le anga sala. Sin is sin. Amen. Whawhatai le tua. Thank God. Tele nei tāwita o wawai atu ni e fiafi. A lot of good Davids sitting here O today. tangata leile loto I le tua. Really good O people who love tangata God, lata I le tua. close to the Lord. Tangata fiau auna whai me lei Who le wants to tua. serve and do their best O for tangata e God. mana o si ilo lato o tua. People who want to lift God O wao tāwita. because David, O le tangata e fia whai vi inga I luma o le atua. he loves to worship God. Amen. Amen. Ai whe mai le aunga ma le wha moe le nei a fiafi. The theme for tonight says, Mai sa ili le mamalo o le li. seek the glory of God E wha e ina ai oe ma. and you will be promoted. Amen. Whai upe e wha o le salamuna e lusa ma le fitu mai. E tasi le mea ua o wole atua I le atua. O le mea lava lea o te sa I le atua. Ia o nofo I le fale o le li. I aso uma o lo wola. And Amen. Verse 4 it says, one thing I have desired of the Lord that I will I seek, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life. Tasi ale mea. One thing, Tasi ale mea. one thing, Ia o nofo I le fale o Iova I aso uma. to dwell in the house of the Lord all the Ia days o of my life. nofo le fale o Iova I aso uma lava. Dwell in the house of the Lord all the days of my life. Ka tūle lo mawhauwhau. Remember, E whawhea na nofo tā vita I le fale o Iova. how can David sit in the house of the Lord Ai ai o na tiu te whale tupu. when he had kingly duties? I ai ana mta whai o e whai. He had responsibility. I ana whi au e whai. He has chores. E le teime tau sami ai. There's time for him to eat. E ai le teime alu ai whafu. There are times for him to go outside. E alu teime alu wa ailana au tau. There are times for him to go and see the soldiers. O lona winga. Meaning, O le nofo tā vita I whale o Iova. David dwelling in the house of the Lord E whamatalatala mai ai. explains O ila te wheloa I e malona atua. this is where he dwells with the Lord. O ina te whawhetai ai lona atua. This is where he thanks God. O ina te whai eivi inga I lona This atua. is where he praises. O ina te whamanua atua I lona This is atua. where he worships. O ina te whaane atua I lona This is where atua. he praises. O ina te tatalo ai lona atua. This is where he praises. O i e whai taulanga ai lona atua. This is where he praises. And Amen. makes sacrifices to his God. O lona winga. Meaning, O lona winga. meaning, E mo o mia lo tātou au ai teimi whape nei I sauninga. we need to Mea lo iai le mamalo le to atua. be there in the presence of the Lord. And E mo mia lo iai le mea lilo. you need to be in a secret place E te talanoa I lau atua. so you might commune with God. Wa le whai mai. It says right here, Tasi le mea o te mana o iai. there's one thing that I desired, Ia o nofo I le whale o Iova I aso malava. that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life. O lona winga tā vita. Meaning David, E telefoi ana whi au e whai. he has a lot of Whainga luenga tā vita. responsibilities. He goes to work. A wha peo lau tā vita e moe whātari tāni teim te mafuta I le tua. They were just sleeping around, waiting for prayer time, Whātari tali le mea ai. waiting for the food. E silo au le suesa unga luenga tā vita. David, you got to go and find yourself a job. Amen.
Amen. E pe e le tala fe ngai e te au. It seems irrelevant. O le upu le fe mai nofo i aso uma. Dwell all the days. All the days. Amen. Aso uma. Aso uma. All the Amen. days. Lono wina, e mo mi e tātou. We need O le loto tā vita la iai. the heart of David, Ia vai mai tangata le latu le mamalo tā vita. that his glory will enmesh from. E loa o e tangata e lo mamalu. People will know you by the glory that you carry. E te alo ala te whainga luenga. So you go to work A le iai lua mawhtanga ma le tua. and you have a solid relationship with God. O le te iso tonu le whalo iova. You're in the house of the Lord Le te ilo e tatano i lo tua. because you're talking to the Lord. Wa o le whalo iova. Because the house of the Lord, O ele te kerina le whalo iova. you carry the temple of God. Amen. Amen. E whawhela na a whio ia le tua i se tonu ia te oe malona mamalu. How does God dwell inside of you with his presence, O lo no winga. his glory? Meaning, E te tau lava na isau mawhtanga. you have to have a solid relationship. A mi o tonu oe. You have to live right. Wa e whaolaina. You're saved. Wa e te lia Yesu. You receive Jesus A vea malim whaola. as Lord and Savior. O na mauala ia leo lau mawhtanga wawa lata le mo lau tātua li isi And you have kiriso. a close relationship with Jesus Christ. O aso la o tā vita. Back in the days with David, I e whaitau langa e whamangalo anga sala. he has to make sacrifices for the forgiveness of his sins. O aso nei o le lofa tu noa. And these days of grace, O lau whatua tua. it's your faith, O lau talia Yesu. receiving A vea malima whaola. as Lord and Savior. Ta tala e lewa noa. Opens the door E te o atua i le mamalo o le tua. for you to go in his presence. Amen. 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 Ta talo me loa au po e tau malama lama i le He's mele ta waving talo you noa and tu le finds iafi something afi. useful. Amen. O lona winga, e nau nau o e nofo i le aso a toa i lona fale. He desires to dwell in his house all day. O na sa fia finga le i aso ma teimi uma. This is his desire all the time. E whai ana tiu te mana mtafa i oi. He does his chores, his responsibilities. E whai ana whi au. He does his work. Ai le ngalo ai lana tala noa i lona atua i teimi uma. He's always Amen. communing with God, talking with God all the time. Teimi pana noa. In spare times, Teimi ava noa. Teimi ava noa. spare times. Teimi pana noa. Amen. O lona nau ta inga lea i teimi uma. This is his desire, Ina i mawhaiora nā whewhea i malona atua. that he may dwell with God, Amen. Ina ia whātupura ia pēr maua le mawhitanga lea. that his relationship will be stronger, Vāwāla lata malona ali. intimate with his Lord. Sa ili le mamalu o le atua. Seek the glory of E God, whaaina ai oi. that he might elevate you. E whapena fo i tātou. Same with us. Ia pei tātou tā vita. Let us be like David. Tātou te whewhea i malo tātou atua. We carry our God, E pui pui o tātou fili. and he will protect us from our enemies. Amen. E tātou te whaalango mo tātou whātuatua iai. We rely upon the Lord E whaamangalo i tangata o ita mai a te tātou. and forgiveness. Ma tātou whaamanuia o te a te lātou. We've released our forgiveness and blessed him. A le tu mau alo vāwā lata malo atua i te And miu our malama. intimate relationship with God is still there. Amen. Amen. Sa ili le mamalo le li e whaeina i o tātou tangata. Seek his glory. Whai upu ana e wha. Verse 4. Ona o iloa tuai lea le matango o fio le li ma o sa ili ai lona mamalu. To behold the beauty of the Lord and to inquire in his temple. O le matango o fio le li The beauty of the Lord ma lona mamalu. and his glory. O le mele le fi va ai ele tamalo tā vita. This is what David wants to see. Amen. Ina o loa atu le matango o fio le li. That I may behold the beauty of the Lord Ma o sa ili atu i lona mamalu. and to inquire in his temple. O i la te whitaia ia i malona atua. This is where he meets his God. O i e tali ai le tua i ona manaonga. This is where God answers his need. O i e mapu ai ona tingā ma ona langona whaltangata. This is where he gets restored. O i e file mualona loto. This is where he gets peace. O i e whasalo tuina i o i e mai mea le nei o langa o lo iai. This is where he gets delivered from the things of this O world. i e si ti ai a venga. This is where his burden is lifted.
O ie malolo ai lona ngaga. This is where the healing for his soul comes. O ie file mu ai lona loto. This is where peace for his heart O comes. ie whaamali e ina ai lona ngā lala. This is where he quenched the longing of the thirst of his O soul. ie se sa atu ai lona loto i lona tua. This is where he pours out his heart to his God. O ie sa uai This is where male whaunga. This is where the glory, Amen. the anointing Le comes. mamalu le mane matanga o fie. The glory and the beauty of Fia God. wawa ai e tā vita. David wanted to see. Fia mafuta i tā vita. He wanted to dwell there, E whapena uma oe. just like us. Amen. Le ale mena e sa uai. Why did you come? Te fia whawheloa i loa tua. You want to meet the Lord. Whai pesenga. You want to worship, Whai vi inga. praise. O me e whai tā vita. This is what David O does. me e le tātou te whaia. This is what we're doing. O tātou loa ai. Why we know Le matanga o fie. the beauty Ma le sisiri ese o lo tātou tua. and the glory of our God. Amen. O te iloa au i le nea fiafi. I believe tonight Na iloa le lei e tā vita. David knew E whamaoni lona tua. his God is faithful I teimi uma. all the time Teimi asiase o ia lona mamanu. when his presence E comes. lei tūla fo ia le tua. The Lord does not neglect O lenga tā vita. the longings of David and his prayers Ia tau ia tu e o whai o ia mauna whiri. to I tangata i ile. dealing with his enemies. Amen. Enemies. Amen. O whea la lena sa ili e tā vita. Where was David seeking I to tono o le mamalu o le tua. the glory of O i le na mai ana tali mea o malava. This is where he got his O ina sa o ia ma le whaunga. This is where he got the anointing. Ina ua whamanuia ai le tua ia te ia. And God blessed him. Ua sau e stangata fou. He came as a new Ua sau ma man. stangata o ele whaunga. He came as a person with the Ua sau ma le anointing. malosi fou. He came with strength. Sau ma le mawhau fou. He came with a fresh mindset. Sau ma le loto fou. Came with a fresh heart. I le mamalo o le tua. A new heart in the presence of the Mai le Lord. matango o fia o le tua. In the beauty of God. O ina ia whaiwhia ngai fou i ma le tua. This is where he cut covenant with God. Amen. O le mamalu lea. This is the glory. O le mamalu lea tātou te mwhai e ona. This is the glory whereby we can. Whae ina i tātou iso se mea lava. God will anoint you and take you to the next level. Amen. O le mamalu lea tātou te mo mia. This is the glory that we need. O le mamalu lea mwhai tātou atu i whafo. This is the glory whereby we might go out. E loa e tangata. And people might know O tātou tangata whaoleina. that we are saved people. Amen. Amen. Ai leo nao tu tonu i. Not just in here, O whafo atu. but outside. Mea lo i tātou ngaluenga. Where our jobs, Lunga lau wala. on the road, So se mea tātou te anga i ai. everywhere we go. E loa e tangata o tātou o tangata ua whaoleina. Know that we are O saved na o le mamalu leo o tātou atu ma because of the tātou. glory that we O na o le whaunga leo ai because loa of mai the a te tātou. anointing that's coming through Mai o us. tātou characters. Mai o tātou tangata whaalia i whafo. From our characters, outward characters, E loa e tangata. people might know O e lava o le tangata whaoleina. you are a saved Amen. person. Amen. Ai tele whea ngai ngai ngausia. A lot of broken covenants. Amen. Ia musu le isi au wone o talani. Whisper to your friends, Tusa lea tā o matawita. we're the same as David. E ngausia fo i whea ngai ngai nisi o taimi. We get our broken promises sometimes. Tele a tātou broken promises. Amen. Broken, Amen. Ia whaile au tue whaia nā broken promise. tell them, be a person of your word. E waile i loa i tātou o tangata whaoleina. Because the unsaved people will not recognize the Christian that you are. Amen. Amen. Ia tātou whaamaoni o tātou upu. Be faithful with our words. Amen. Whaamaoni o tātou ngaluenga. Be faithful with our jobs. Wa le mamalu lea le tua. This is the glory Tātou atu ma of God tātou. emanating from us. Au te tala pelo iau mena e whai. Do not lie. O te tau tala pelo pelo. Don't be a liar. Amen. Whaamaoni ia upu whai. Be truthful with thy words. Amen. Whaamaoni i tono ngaluenga. Be faithful. Whaamaoni i tono mawhtanga. Be faithful in your Whaamaoni i tātou walauina. yourself. Be faithful in your calling. So se mea ua whaamanuia o le atua. Whatever the Lord has blessed you with, Whaamaoni i sina mea. be faithful there. Amen. Na i loa e tātou. So that we might know, E tangata o laulangi. that the world will know O tātou e iei le mamalu. that we carry his glory.
Ua whaeina I tātou lesi tūlanga. The Lord has elevated our, Amen. amen, Mai lesi tūlanga I lesi tūlanga. from glory to glory, Mai lesi mamalu I lesi mamalu. from one level to another level. Amen. Ia whapenao tātou tangata I ele tūlanga lea. Let us be like this. Se whaisina o testimony. Short testimony. Telo teimi o tūla I atuai. Many times I stand before you. E le flow whapea lau tau tala. Amen. I don't talk in a fluid manner as this. Amen. Lea ne whai lau tala le mol mauni se o tau. Some of you are witnesses. Ai whawhatai le tua. I thank God. Teimi na sa wele sunga ia tawha, ia Reverend tawha. When Reverend Tafar was here, O ina sui ai lo mindset. this is where my mindset got Amen. renewed. I trainee sa whai. And some of the trainings that we had, Whamalosia ia. I was encouraged. Tu le whatutua. Stand by faith. Me wana lo te tua tua nea fiafi. Stand up. O te tana noa tuai. Talking to you. O te le popole pole a sau take. I'm not even afraid. All I'm worried. Te repopole. Paone meo te mawhau ai. Oh, Moli moli le awhionga le I atua. just want to bring the word of God. Wao na ie whao oi lo loto. He's the one who's going to bless O you. ie lulu ina lo loto. He's the one who's going to O shake. ie langalanga al palpala lei. He's the one who's going to Ina bring ie whatupu good ale moe moe. soil so that the roots will come. Ina ia tupu. The bud will Ia grow fua mai ai. so that it will grow out. Fua mai ai le ono sai. Peace will come out. Fua mai le alofa. The fruits of love. Fua mai le loto whamangalo. The fruits of forgiveness. Fua mai ai le a foi nei le whamaoni. The fruits of faithfulness. Amen. A whapea fo I ai se mea o e to ia I lau sa walinga le nei taimi. If there's anything that's been a blockage in your journey I le nei taimi. at this time, Ia o te au ngani e te oe. I just want to urge you Sa ili le mamalu o le seek atua. the glory of God. Sa ili le mamalu o le atua. Seek the glory of God. Amen. E te tau tangata sa ili mamalu o le atua. As we seek the glory of God, Ia mauti noa. make sure E le pala ai. you're not afraid. Amen. O olo pala ai e pe te mtila au ngā ipa u shea te fwila fionga le atua. I used to be afraid when it's time to share the word of God. A le teimi nei. I used to be nervous, but now Wa ma losi mai le atua. I'm Amen. strengthened by the Lord. Amen. Wa u falango lango le mamalu o le atua. I depend on the glory of God. Amen. Fe mai le ves mua mua. E te tau o na mauti noa. Verse 1 says you need to make sure E le toi pala ai le you're not cowardly. i le fili. Amen. E le Regards to the toi pala ai le fili. You're not afraid of the Te enemy. le toi pala ai o langona. You're not afraid of your E le toi tu emotions. ua i lalo emotions. You're not going to put your feelings Ona wa e mamalu o le ali. because of the glory of God. Amen. E le ves mua mua. Verse 1, O le tangata pala ai. a cowardly person, someone who's afraid, O le ua i ai le malama lama o le ali. there is the light of the Lord. E le fefe ai o ia. For him not to be afraid, Nā te whātontonu ai o na ala. that he might direct their paths Ma o na mga ala e ui ai. and byways Ma o na maa losi e wholofola ai. and the strength. to Amen. prepare. Amen. O le ves wha ngai lima. 4 to 5, Fe mai le tala tāwita nau nau e nofo e mamalu o le li. David said he desires to sit in the glory of God, Whalatalata le meo lo iai. be near where he is, Le matanga o fia o le li. the beauty of holiness. A wā o lona nā tura lea. Because of his nature, E whaamali e ina ai oi. to satisfy your thirst. So es tangata sa ili le mamalu o le li. Anybody who seeks after the glory of God, Whai upo e ono. verse 6, Whātu mauina le vi inga i le li. the glory of God be maintained. Ia e fi fia te sau te vivi. Be encouraged to come and worship. Ia e fi fia te sau I mea whai maftanga I whai vi inga o le li. Be encouraged for you to come to places where they have fellowship to worship God. Ia e fi fia vivi I o lo whale. Be encouraged to worship God at home. Fia vivi I tono lau tā vale. Be encouraged to worship God in a car. Fia vivi I pēsa vali vali. Be encouraged to worship God when you're walking. Amen. So stangata fia le mamalo le li. Masa ili le mamalo le li. Anybody who loves the glory and the
O le ves lona fitu, verse 7 ana i se fulu, to 10. ta talo, Pray whaauau pea i le mamalu. to continue in the presence. Fina finau li ta talo, Be fervent in prayer. sa ili ona fafonga, Seek his face. ina ia whātu mawina pea le mawhitanga lea malowali. That your relationship with God might be stronger. So sa tangata si fia sa ili lea li, Anybody wants to seek e after whae the ina Lord, o ia. the Lord will promote you. So sa tangata e sa ili lea li, Anybody who seeks after the Lord, ves fulu matasi na suma le tolu, verse 11 to 13, ta talo ia whaauau le talitonunga, pray, whaauau le talitonunga, pray for the continuation of the belief i le alii, in the Lord i teimi o whaafitauli, in times of trouble o leo langa nei. of this world. O lona winga, Meaning, whaamalosi nei ta talo i teimi o whaafitauli. encourage you to pray in times of trouble. Amen. Ia e malosi ana e ta talo i teimi o whaafitauli. Be strong to pray in times of trouble. Awa nei tu la fo ia, Do not neglect le upenga o le ta talo i teimi o the whaafitauli. weapon of prayer in times of trouble. Tele mau mea o se wha i tātou, A lot of things that we ai e attack by, whaamalosi e te ta talo i le li. be encouraged to pray to the Lord. So sa ngata e fia sa ili ili mamalo o le li, Anyone who wants to seek after the glory of God. ves fuma le wha, Verse 14, o se tima inga, it's advice, whaatonunga, it's a command. whaataritali i le li. Wait on the Lord. Whaatali i le li. Wait on the Lord. Whaatalitali i le li. Wait upon the Lord. Whaatali i le li. Wait on God. Amen. Whaatalitali i le li. Wait on the Lord. Wa e se taimi, There will be a time. sa e se tinati a kono le ia tātou, There was a deaconess here. sa moli mau, She had a testimony i siona tō luan tau mwhai a mai mai o i atunu i whafo, for the husband wanted to migrate. ova ma le tau sanga, Over a year, ova i mahasina, over a couple of months, tau mwhai pepa. still trying Ke le process lope e the tolu tau sanga papers. pe ova atu foi, Might be 3 or more years. lea sa moli mau i o ia. So she testified. Imagine, Imagine. Mafofa. whaataritali, Wait. whaatali, Wait. whaatali, Wait. tau sanga, A year. mahasina, Months. o aso, Days. sa whaataritali a o ia. She waited. Patiently, Onosai. patiently. Onosai. Amen. Nā o tātou Samoa, Some of us Samoans, fia fia tele tātou, we like to in a microwave. microwave. Amen. Instant. Instant. E le aise whaatali, No waiting. e le aise ono sai, No patience. mana o e tupua, You just, when it happens, whai loa. then do it. Amen. Ai whemeo le teimi le te whaatali tali ai, So it says, but the time when you're waiting, whai tau lau tu spa ia, read your Bible. whai tau lau tu spa ia, Read your Bible. o ie whātontonu ai oe, This is where God whalotolina ai oe, encourages you. batala e lau mawhauwhau, Your mind will be open. whai loa atu ia te oe, God will reveal to you e te whaatali ia te ia. to wait on Him. Amen. Nanga o tele o tātou, Most of us, le lavalong sai, not enough patience. lan me tupu, What happened? ma lepe mea. Broken Amen. relationship. Ngā mea ma lepe lepe a. A lot of broken stuff. Ai se a, Why? se se le taimi. Wrong timing. Amen. Se le taimi tātou te vave ai se taimi. Most of the time you want to rush things. Te le taimi o mingo e mele nganga o le atua. Most of the time the Spirit of God will be moving. Ai tuai tātou. And then we're delaying the process. Amen. We don't want to follow. Te le taimi o alu le atua. Sometimes God will move on, Au samalivan me tātou. and then you will be walking Amen. behind. Amen. O mea lefe mai tātou te titilo mai tau. This is what we need. Suinga o leo langa ma le mea lo iai nei. The adjustments. O le afionga le atua. The Word of God O le tātou whaasinoala. is our compass. Whaataritali le atua. Wait on. Amen. Toi fo me lau tala ti a kono lea. Back to this deaconess.
Whaatali, She waited. whaatali, She waited. sa moli mau mali fia. She testified out of joy. Amen. Ai sea, wa tau nu mai siana mana mea. Why? Because the husband has returned. Amen. God Amen. E answered sau her pati le prayers. tua. Pe ano au, If that was me, e lopo ke tani. maybe I'll cry. Amen. Lopo ke kangi. Maybe I'll cry. Au ke le loa le ya oi. I don't know about you. Wa istanga te e fiu whaatali. Some people, they're sick of waiting. Sadly, Whanoa noa, pule le ola. commit suicide. Amen. Le lava non sa. Not enough patience. Yo for a relationship, Yo for i mafutanga. a fa le tonu, Broken relationship. le lopo fe me anga iai. You don't know where you're going to end up. A oe, But you, le wai lo le me te anga iai. now you know where you're going to go. Alu sa o le mamalo le tua. Go to the presence of God. Amen. The E glory. te alu il mamalo le tua. That is where we go. E te alu la fionga le Go to tua. the word of E God. te alu i o tuli le Go tua. on your knees E lata to the lata Lord. ai le tali la manaonga. Then you will E answer. lata lata ai le tali o whawhita uli. You will get the E si answer tia e loa venga. prayers. Your burdens will be lifted Mai le mamalo le tua. from the presence of I God. to tono le matango fio le And tua. the beauty of the E Lord. tali e o manaonga. Your prayers E will wha e ina ai oe. you will be Pea e elevated tō anga i te sa ili. if you keep E le on mamalo seeking le tua. the glory of God, Tai pe uma o tā vita. just like David did. E tutu sa oe. Same with you Maau. and me Ma tā vita. and David. E loa foi tā vita le lava. David, E knew loa how tā to be vita usu le exhausted. tai au. David had to wake up in the E morning. loa foi tā vita le fia fia malolo. He had to go at night time, no rest. O nā tura nā tangata soifua. It's just part of human nature. Ai whawhetai. But thank you. Tō tele le mau tā vita lo i. Thank God there's a lot of Davids here. Tā vita tatalo. Praying David. A ngā i le tai au la sto nai. In the morning, Saturday mornings. Tā vita lo tutoa. Uh, Amen. Courageous Davids. Vi ia le tua mo i lātou. God for them. O tā vita wa suia o langa. These Davids have been transformed. Tā vita tatalo. Praying Davids. O tā vita o sa ili le tua. Davids who seek after O God. tā vita o matamata le matango fia o le tua. Davids who have seen the beauty of the Lord. Wa wa ai suinga. There have been changes. O wa ai foi suinga i lo nei tangata. There have been changes with O myself no le tatalo. because of prayer. La fionga le tua wha malu si au. The word of God encouraging us. Ma le puti ma na ia pia ma ea. And refreshments in the morning. Amen. Saturday. A mele ave sau pati tō tele o tā vita. God, Amen. O le mamalu leo le tua e sa ili e tātou. this is the glory that we're after. O le nau nau tainga fo i lea. That is the Tātou mātua whaleanganga. that we might grow mature Ne o spiritually, tātou mātutua whaleanganga. that we might grow up spiritually, Tātou loa o i tuli vai. that we know how to go on our knees, Tātou loa tatalo. know how to pray, Tātou loa whai taula na fionga. know how to read His Word, Tātou loa nofo i le mamalu o le tua. know to sit in the Ma presence tātou sa ili fofonga o le ali. and seek after His face. Amen. Amen. Ne le tue avi sau pati na vi e le tua. E le Roma e lima. Romans 5. So se se ta ili le li. Anyone who seeks I lona mamalu. in His presence, E a fia i tūlanga i whawhita uli. going through trouble. Ai whi mai le Roma e lima lona whai upu e lima. Romans 5:5 says, Oi, sorry, tolu na lima. 3 to 5. Ono sai. Be patient. E tupu e lima utinoa. Brings confidence. Ono mautinoa. Confidence E tupu e wha moe moe. will bring hope. O le tātou wha moe moe le i me te tele. This is hope in big things E whai e le tua i lo soifua. that the Lord will do in your life Pea tātou wha masani le mamalu leo le tua. when we get used to the presence of the Lord. O le wha moe moe lea i le ngang pa ia. The hope in the Holy Spirit E fisosoani i te mi uma. help us all the time. Awa e leise me whaingatai lo o tua. There's nothing impossible with God. O ia lava o le tua. He is God. E whai wā venga o ia. He's a miracle worker. O le tali fo i o tātou mana onga. He will answer your prayers. Mea uma lava. Everything. E sili atu mea lo mana o ia. Greater things that He desires.
Me o lo e mafaufau iai. the things that you think of. Sili atu mea mana o ia. Greater the things E whaamanuia ia te oe. He wants to bless you I mea lo e tatalo ai. than the things that you are praying for. Sili atu mea lo mana o e whaia. Greater are the things that He wants to do I whawhita auli na te ui ai. than the trouble you're going through. Amene. Wa ono ie whaia le tali o mea o malawa. He gives the answer to every question. Ia avea oe. May you be, Avea mea mea tonu. may you be the righteousness. Avea lea mea tonu ma au auna ia te oe. Let the righteousness be a servant to you. Amen. Ia avea lea mea tonu o le tua Let God's righteousness ia te oe. inside you. Wa fe mai le Roma. Romans says, Avea lea mea tonu ma au auna ia te oe o le tangata ua whaatuatua I le atua. let righteousness be a servant unto you. Amen. Believe. Amen. Amen. O le tangata o tau a mea tonu ina, He who has been justified e au auna I la mea tonu. Pau toi tu, sisi tu. Amen. serves with righteousness. O oe le wa e whaatuatua, You who believe ia Yesu Keriso e ave marim whaola, in Jesus as Lord and Savior, e au auna atu le a mea tonu ia te oe. righteousness will serve you. Amen. Mai e mauti noa, And believe wa mama oe le totolo tātua li Yesu Keriso. with the blood of Jesus. No sparkles, no matontoni. No sparkles. Amen. Ua tau a me tunu ina I tātou I le atua. We have been justified in God. Amen. A mele ave sau patina vi e le atua. Sa ili le mamalu o le atua e whaeina ai oi. Seek the glory of God to promote you. Ai whawhiona e o I le mamalu. How do we get there? O so sesi o whaalongolongo mai lunga o penga ta whailangi. Anybody hearing online, watching online, Se tono le nei malu. inside this place? E le avea Yesu Keriso. Jesus, Avea malima whaola ia te oe. having Jesus as Lord and Savior, E mo mia lo talia o ia I le afiafi nei. you need to receive Him. Amen. Wa o lātou uma. For those who O lātou uma na wala aua tui le alii. called upon the name of the Matari tonu ia te ia. Lord and believed on Him, Na watu ai le ola. gave He life. Amen. A wale ngutu e tau tau wai. For with the mouth, O le loto tari tonu wai. confession, and with the heart believes, E o mai e le ola. life will come. Amen. Amen. Bele ave sau pati la vi e le tua. Mua ai ai se sine nei afiafi. First, if there's anyone here, E tele Italia Yesu Keriso ave malim faola. you haven't received Jesus as Lord and O Savior, lo avanoa le nei. this is your opportunity. O lo avanoa le nei te suma iai. This is your opportunity to come. Lua, Second, ava peo oe ua whaavaivai. if you've been discouraged, disheartened, Maualo anoa. tonight's for you. E toi whaafou e lau mawhitanga maleri le nei afiafi. Relationship with the Lord tonight. Tolu, Third, ava peo oe mo mie se tatalo. if you need prayer, Susu mai le afiafi nei. please come. Paule se me ma whai ona ma whai atu ia te oi. This will be a good chance O le seo soani atu e ala le talo mo oi. for you, Ina ia tupu ai lau whātua. so that you're faithful, bro. Ma ia whape na ona seo soani atu fwoi whawhita uli lo e ui ai. That will help aid with the progress of life. E lo ia ma ua se tali. We don't have the answer. Ona o le atua lava e tali ia te oi. The Lord I mea o ta oto lo loto le nei afiafi. will answer your question. Sa ili le atua. Seek the I lona mamalu ma lona mātango fie. Lord, glory and in the beauty of His Ona whae ina la ia o oi. presence, and He will promote you. Wala au te le nganga whaaloalo le nei afiafi. Just a call, Ma whaina e tūla I mai lunga. just Nau tā vita I le mamalu ma le mātango fie o le ali. David was after the presence of the Nau o ie nofo tono le
O le fale o Iova ia so malava. He wanted to dwell in the presence of the Lord all the days of his life. Ai whawhea oi le nei a fiafi. How about you tonight? Le asa utali le atua le nei a fiafi. What are you going to say to him? Tuina atu lo loto i le atua le nei a fiafi. Tala noa atu oi lo atua le nei a fiafi. Le a fai se mea wai aina i lo loto le nei a fiafi. Wa una se au na fatau wa. A o le atua. Inga lue atu i ate oi ala le nganga pa ia o le atua. Work for you through the Holy Spirit. Tala noa atu oi lo atua. E le iloa e au. I don't know Le a se mea o i lo loto. what the Lord has put in your heart, Le a se mea o whapenana e ui ai. what you're going through, Le a se mea o e mana o ai. what you desire, Le a se mea o e mana o e whaatino. what you want to do, Le a fo se mea te fia tatalo ai. what you need prayer for. O lo awa noa ne nei a fiafi. Tātou tatalo le nei a fiafi. Tala noa atu oe le ngana o langi e ua whapeonana iai le mea lofa. Hallelujah. O le tautala i ngana si ese. Hallelujah. Au iai se fia talia Yesu Keriso e vea malima whaola. Anybody wants to receive the Lord, Si i fo luna lo au. Si i fo luna lo lima. Awa peo iei fo i se isi e toi fia mo mise te talo. anybody needs Toi whawhaulo mawhtanga ma le tua. rededication, Si i atu lunga lo au. put your hand up. Hallelujah. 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 Eke se tere le mama kukusi. Ia via le tua le rea fiafi. Na o le tua e sila e lo lotu. O ia fo e tali ia umana onga malava. Awa pia fo i eise mea te fia tatalo ai. Le au whainga ruenga mo ole nei a fiafi. Ia susu mai lo mai nei. Hallelujah. Aua te mai. Aua te mai tau tangata. Aua te tilo tangata. A le ase mea o lo loto le nei a fiafi. What's in your heart tonight? Saule mea lo iaile mamalu lo tato li le nei a fiafi. Come with the presence of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Isitiri mama makuku sitiri. Toi tasi le minute. O le nga o ngao le tatu sauninga nea fiafi. Susu mai ilu mai i. Me o lo iai le mamalo lo tatu ali. The presence of the Lord is. Hallelujah. O le mea foi le mafua e una fai fata taulanga. That's why they have altars. Ina e whapenana tu awa noa. And I open the door. Ie a whapenana mo mia se soani ale ni tatalo. Those who need help Le whaolatanga. via salvation, Toi whamalusia lo wola whaleanganga le nea fiafi. Moa lo awa noa le nea fiafi. Hallelujah. Hallelujah. Tala noa atu oi lo watua. Awa te whaatanga le sisi o mangaro e tu ai. E whaalawe lawe ia te oi. Hallelujah. Hallelujah. A whapeo oina e sau le whaolatanga. if you came for salvation,
Whaataitai mai upo le tatalo lea. Ta maua usau i o luma. Wa ulava o le tangata hanga sala. O e si la fia mea o te ui ai. Si la fia o mea sa whaia. E si la fia o se mau whale tonu. Nei afi afi. Wa utui lau whatu tua. I tu tonu o le paia ma le mamalu o le manu nei. Mo ni mau fo ia wa angelu le nei afi afi. O a ulava o usau ma lo loto wa fa mau lalo i luma o lau o fio. Fa mangalo a. Fa mangalo a o maita ele o lo loto le nei afi afi. Au wala au atu ia te o Yesu Keriso. A fio mai tutono lo loto. A vea oe a vea malima faola. I lo o langa. Whawhetai Yesu. I lau faola tanga. Hallelujah. Watu leo sau whawhetai le atua. Lua. A wapewa e saule a fiafi nei. Second, if you came tonight, Toi whafoula maftanga ma le atua. you recommit your relationship to the Lord. Tala noa atu oi lo atua. E lo ia te ima ua se tali. O lo loto ia sao i luma o le atua. Heart needs to be right before the Lord. Tama, Father, wala au atu lo suafa Yesu Keriso. call upon your name, Lord Jesus. Wha magalo au. Please forgive me. Wa usi se i luma o la ua fio. I have wronged. Wa ufuritua ia te oe. I turn my back. Wa whaia le mea o te loto iai. Went my own way. Ai whangalo ina oe lo ali ma lo whaola. Despised you, my Lord and Savior. Nei afi afi. Tonight, Toi o whina atu lo loto. I give you my heart Ia te oe. to you, Yesu. Jesus. A fio mai e te au. Please come Ele nei afi afi. tonight. A vea oe mali mo whaola. You be my Lord and Savior. Wha mangalo ia te au. Forgive me, E lo suafa Yesu. Jesus. Ia, whai atu leo sau whawhetai. Whawhetai atu oe lo watua. Whawhetai lana whaolatanga. Thank you, Jesus. Whawhetai lo na maliu. O whaola ina ai oe. Whawhetai lana upule nei e fiafi. O toi luta wina ai oe. Whawhetai se awa noa. O toi tua awa noa tuaile atua ia te oe. O toi avea ai oe. Refreshing your relationship. Mahalo le ri. Restoring your relationship. Hallelujah. O avea ai oe. And you are now Mahalo le tua. a child. Hallelujah. Amele ave sau patevi ia ile tole le ia fiafi. Mo oele wa e tu le ia fiafi. We mo mie so swani. You need help. Ele ai se tupe a te maua. Le ai se auro se ario. God knows Anda le tatalo. Mo oele le ia fiafi. Awina atu aito i ino le kalesia. Fai ato lato lay their hand. lato lima i luna o tō ulu. They will pray for Ma ia tatalo mo o tau you. Pray for you. i whamonianga. For the blessing, Ma le whasaulotonga. deliverance, Ma le whamalolonga. healing. Na o le atua sila sila i lo loto le nei afi Lord afi. and see you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tato au whengaluenga le nei afi afi. Ia sumai lumai i. Hallelujah. Au whengaluenga sumai lumai i. Sungai whawhengai ngā matoi ina. Lea la whai le tatalo. Tuina atu ai la tau luma o le atua. Ia ono tau sua tula ia le whae e o tau au. I lunga o la tau ulu le nea fiafi. Hallelujah. Tama. Ma to val awa tu lo swafa Yesu Keriso. Call upon your name, Lord Jesus.
Lau whaonga mamana. your anointing, Lau whaonga le iluna o lau o whenga luenga le nei a fiafi. anointing on your lady, Ina I whapena la whatinoina. that you Lo mātou tū le whatutua. we stand by faith, Mātou tū la upu. we stand on your word, Mātou tū le pule. we stand on Ma le mana we o mai a te mātou le a fiafi. Whae atua e o lātou lima ia te lātou. laying hands on you, Ma whamalolo ia te lātou. Ma whasaloto ia te lātou. deliverance, Ma tali o lātou manaonga. Whawheloa o lātou manaonga. So se meo nau nau e lātou le a fiafi. Ia whaia le suafa o Yesu Keriso. Whaungu lau au whaingaluenga le nei a fiafi. I le suafa o Yesu. Hallelujah. Ia ngā solo tu tato au whaingaluenga le nei a fiafi. Ta talo mo le tato e kalesia. Hallelujah. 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 Ta talo e le atua tu lo loto. Au ngā lui atu lau whaingaluenga le nei a fiafi. Ta tala lo loto i lo wali i le nei a fiafi. O i o le atua alofa. O i o le atio e tali mana onga. O i o le atua whaivavenga. Na te whasalo toina o ele meo lo o e ui ai. O i o le atua whamalolo mai. Na te whamalolo i mai. Na te whamalolo i whamai umalava. Hallelujah. E ala le suafa o Yesu Keriso. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Whasolo atu le talo lau whaingaluenga. Hallelujah. Awane e misia le nei a vanoa le nei a fiafi. Le ase meo e nau nau mai manao e whatinoina. Tulo loto i le atua. Au ta talo atu lau whaingaluenga nei a fiafi. Hallelujah. Hallelujah. E ke se tere le mama mato. Bless, bless, bless your people, Lord, tonight. Hallelujah. Whamanuia ia te lātou. Hallelujah. Meet their needs. Meet the desire of their heart, Lord Jesus. Hallelujah. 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 Kasita rara mama. Hallelujah. Hallelujah. Mende ke sitororo mama manda. Hallelujah. Hallelujah. Lord, you know, hallelujah. Lord, you know my mind and thoughts. Lord, you know my life and all. I wanna be made
Avele o sau pate via ele tuale ne fiafi. Hallelujah, fatele sau pate te ia le ne fiafi. Oi, o mana ia le tuale ne fiafi. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Tama fa fetai la upule ne fiafi. Fa fetai tama o e fai le mete fina ngalo ai lo matu tama. Moni mafama oni la wafionga lo matu tama. E awina atu la upu e faya fo ilo finangalo lo matu tama. Ile mea nga ia tuai. Tama o la tau loto ia ila uofio. Talia ila tau la upu. Ufalongo ila tau le ne fiafi. Mawa ile nganga fa manuma le nganga fa vitai ila uofio. Ono oilo matu tama. O ame o ta oto ila tau loto tama. O la uofio e tali fa aliali mo ila tau. Hallelujah. Mele toi ave sau pati le tua le nei afiafi. Pati tangata o malia le loto le tua. Watali le tua e on manaonga le nei afiafi. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ia la mete le sau te pese tua i mo moli lo loto le tua le nei afiafi. Hallelujah. Hallelujah. Foi le vingo le tua le nei afiafi. So se mea tātou te whaia. Toi fo i lava le vinga ia te ia. Ma tātou whawhataia lo na whamaoni malonga le nei. Hallelujah. I le mamanu, ma le vinga. Ia whapale. Momolia
le sauinga patile tua le le fiafi. Haleluia, langa atua i lau atua. Mai whanene atu lana le lei. Whanene atu lana whamaoni. Whanene atu a tali lau manao. Whanene atu a whasaloto i a te oe. Whanene atu lau ali. Ufa penana whai se wawenga le ne fiafi. Haleluia, haleluia. Haleluia. Ia le mamalu le tua le ne fiafi. Amele ave isau. Siva na le tua le ne fiafi toi wha manua i lona suafa tātou te rei tā ape. Haleluia. O malia le loto le ne fiafi. Alanga amene. Amen. We oli oli lau tua le ne fiafi. Haleluia. Yo, yo, yo. Yo, yo. Sa siva whanere lo tua. Yo. Siva tātou sau loto. Yo. Siva tātou ua. Whamaone le tua. Wasa loto ine le tua. Yo, yo. Oli oli amavini, e famaoni, ala nala fatuna uasilisini. Papa leina ole mamalu male manale paia ole paia, naele malosi male potopule awa ole tama. Papa leina ole mamalu male manale paia ole paia, naele malosi male potopule awa ole tama. Watato wola pia pia, wa ae ae na manuia, talu ayoria, Yesu le Mesia maleluia. Watato wola pia pia, wa ae ae na manuia, talu ayoria, Yesu le Mesia maleluia. Palena ole mamalu male manale paia ole paia, naele malosi male potopule awa ole tama. Palena ole mamalu male manale paia ole paia, naele malosi male potopule awa ole tama. Tumailunga siva. Tumailunga siva. Sa siva le fiafi. Bata bati, ala lama pepese, ile tu alelani, abaturiba. Tumailunga siva. Tumailunga siva, lalo. Bata bati, ala lama pepese, ile tu alelani, abaturiba. Oli oli e ali, oli oli ababini, e fama oni, ona nala fatuno. Oli oli e ali, oli oli ababini, e fama oni, ona nala fatuno. Sili sili. Hallelujah. O ai se le fia vivi le le afi lo matu tama. Lo fa maoni mo lo le lei. Ole oli o matu loto le le afi. O no wa e tali o matu mana onga le le afi. O le tatalo lava tama fa wau. Le ngango la o fio lunga lo e kale sia le le va yaso. Tuli lo ina la toi manuia le anga yatu ma le fo i tonu ainga lo matu tama. Tiu te manga luenga o pisinisi whenga i la tau tama. Wha manuia ia te i la tau malato whaiwa lo filima. Manuia na o matu matua, mai se le ka le sia wanga i mai neva yaso. Malu i la tau le toto o lo matu tama. Se te imi o luma matu whiloa i ai. Matu wha moe moe fo ni neva yaso.
o lau a fio te au mai a me o mātou lima i whātino i nai. Whai loa ai o oio le tua te leo le tua whai wāwenga. O le tua e whoa i mea le lei moe anga le lei maa lofa atu i lau a fio. E vi i ai o e tamā. Whamanuia o e tamā le pao team le nei afi afi, ma le nei aso, le media, au whai pese, o le au te ufale lo mātou tamā, ti a kono i whafolo mātou tamā. Whamanuia o lātou tiu te mawhaiwa lo mātou tamā. A leifo i lau fio e wa ia nei holo mātou tamā. Whamanuia ia te i lātou. Ona o Yesu o mātou ala langa tua nei afi afi. Amene. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. Toe tasia. 1, 2, 3. To God be the glory Forever and ever. Amen. God bless you all. Amen. Amen.